Sam ukuhlwa kalaba kuwe ukuhlwa lapha yakusemini then apha usasa ba ntambama unini kanje God is good. When you are showing me that the Lord is there. He ends, not A-Y, he ends. The same action. Give them Christ. Tell the world. Wonke umuntu olapha emjikalana wamkelekile nezulu belithatha ifoto uba ngabe-10 abantu kundula ke le nkonzo yethu ngalo mzuzu athabatheni-ke again hymn song number 173. 173 call on the shoe. Oh Lord, Bye.
khona somandla ngale njingalanga sesibulo omkhulu usigcina kwakho edilini xa somandla sikhumane nemini kade sazi uba somandla etheli xesha sisaphila kodwa somandla emesi zakho somandla ezingumangaliso uthulile zakho zinamandla sisithi enkhempe amaxesha onke somandla ngexesha sikwelimini somandla iqale ngecawa somandla ichaza somandla ngothando lwakho uba aselukhona ugcine somandla singabe siyeke Nkosi ngakufundisa somandla engakuthethele imandla lakho ngexesha umlungisile somandla xa ebencokola nawe during the course of community somandla prepare somandla isemon somandla ishilo ngexesha ngibone somandla oqala impilo ngibone somandla i-potential somandla nokudiva somandla nathi somandla sitye somandla kulezimini imani kwesomandla sikwazi ukuyisana nalo ihlabathi elinje ukukhohlakala somandla nathi imandla lakho somandla linjengamantshontsho alindileyo somandla ukwenziwa ayixesha ingasonke mntu ngami lapha somandla kwanisekelelo ezodwa osomandla khonjika sikhuluma somandla sithi kumele uthixo belapha usiphele osiyo okhokhela somandla ne-district osinayo umculo somandla emavweni akhe nasebulumkweni somandla kukhuluma lakho somandla sikela umuntu lapha ngexesha ngokristu yena yedwa olwenza msinyane amen. God is good all the time and all the time. Six double seven years and a cabinet they now call Keep the Faith. Uthethiwe ke kwenzululeyo nangoku inkosi ingakhetha. Kumele okokuqala ingakisona nje izibalo sisaphulekela ke bathethelekayo. Saphulekela ngomso silapha ePlus. Iklasta yalapha sisethembelise yona. Kodwa siyaqabelisa ngolesine ukudibana apha ePeters Church. Babili abantu singazi apha wesine. Amabandla alungisile. Kusole ngolwesihlanu alungisile amabandla olwesihlanu into abasitela phi eJeffreys apho ke iminquba ke iyawuthi iphumule khona not to say about kali ngoku ayiphumulekanga kodwa ke i-climax sakhumana phi eJeffreys okwesibini kukho iqela lalapha ekhaya ekhaya ke kuthiwa yi-North District iqela kuthiwa yi-High Message otata ke aba kudala bacula bacula nangoku ushow uba uthixo unamandla uthixo azakuthanda abantwana bakhe balo hambo ke abanalo eliya ngaseRhawutini province ngolwesihlanu ke kufuneka siphume abaqebi ukuya phi eJeffreys ngoba bawube besenza i-music program what concept music program lo music program leyo eqala emini eqala kwayo emini wena nje ukumamela kwakho uyawuza uphethe umnikelo wokubaphathisa along the way xa besiyaphi eGauteng province babile ke bakholo angena ngamali iminikelo nje yokubaphathisa bangabake babe nemununu bazityayo phi endleleni ngoba babele beluhambo ke kuphela abantwana kwenyanga le kaNovemba sibabele badithekayo ya kosakhulu kunye ke kusigcinela ixesha apasipayike suppose ibaba ke siyaqala inkonzo phake ngenxa yomandela abanye abantu but abakaphangeliyo ke bekenyezelapha esiteli esipasipayike inkosakhulu kanikela ke ukufundisa uhlele okhokela ke le-district introduce our guest speaker for the day. Oscar iyathetha wayefuna licule uyathetha ndiyafaka matawate lithuba ndinibulise nonke ngegama likaYesu Kristu mfelo wam amen. Okwam ukunamkela bazalwane inhlelelo ndiyibukeleyo ukunamkela ndisitsho ndisithi kosoxolo mayibe nawo
ukucela nje imali okokuba yekani utya nodwa. Yekani utya nodwa. Umuntu otya yodwa ke umuntu otya yedwa uyavuma. Niyandiva mosithi. Niyaviva. Niyazibona? Nizotya nodwa, nishiya abamelwane, nishiya izihlobo, nishiye ayi-colleagues. Nizotya nodwa. Masameni ngomso nangomsomnye. Uze nje lo muntu bazalwane ukwenzela uba abantu bangaphoswa yile Thixo asiphatheleyo. Siyavakala bazalwane. We are also encouraging uba sincedeni mani siyeni eJeffreys Bay. Ilungisiwe yonke program nje for thina sonke. Iyaqala ke ngoLwesihlanu. Andizoziphinda ke sibasini. Namhlanje ke sinomfundisi, ufundisa uNono kokwesibini elapha. Kokwesibini ngosana. Kokuqala ngene isikokuqala yayikumfuthu ngeqhawe. All right. Siphakamele ukwamukela umfundisi kwesisithili. Mfundisi wamukelekile kwesisithili. Iphino. Yafuna ukutsho ke mfundisi ba ungavela wena phakathi enarhana yakho. Apha yi-mighty PE North. Niyavumelana nami? Amen. Sinarhana nje ile Afrika kuyo. Wamukelekile mfundisi. Inkosoxolo mfundisi yonke into ekuthume yona uyithethe ungafihlisi. CP North siyavuyiswa mfundisi and honor ukuba uyithathile le invite. Inkosoxolo benayo ke mfundisi wami. Ndamnikela ke kuwexeshayo asiphi ngoma yokuphakamisa umfundisi. Inkosi kakhulu. Sithathe u-146. Ilanga phakathi kwa-146. Ilanga phakathi
Faith prevails. Uyoyisa ukhona. Itsho ingongoma intshumayelo yam molweni izihlobo zam ezithandekayo. NangoThixo anganisikelelo. Sonke masikhamle intsikelelo zokuba sezinyaweni zakhe. Khulu uThixo. Yaye akanantanga. Yaye uThixo unecebo lomntu. Yeah. His providences are sufficient for us all. Yeah. Haso suka kuye zisamele nje sonke. Ibingake uThixo kaSirayeli akanatha. Yakholelwa ke into yokuba kasihlangene ngolhlobo uThixo bakho. Okwesibili imvuselelo ezinje, especially camp meetings. Yeah, programs like meeting. Kukhulwa abantu bawuThixo appointment nabantu ukukhulula uThixo. Yeah. Sizokhululwa kuba ezininzi izinto esijamelene nazo njengosapho lwethu. Yeah, but uThixo uyakhulula. Wangeke uThixo wamazulu. Angasisibelela ke asongeleze asizawuxhamla intsikelelo zale mini. Ukwivesi ke ezimbini esizawuzamana ngazo ngokuhlwa nje. In fact, zintathu ezivesi sizawuzijonga. Sizawujonga uverse 26. Verse 26. Sitsibe siyokufunda uverse 30. Verse 31. Sizafunda ke izivesi zontathu kuba zezona verse endifuna uba sizihoye kule passage. Sakuze sikwazi uhamba ndiqale ndifunda zona. Ke ezinye izinto ke zizawuzenzekela ezibasibeka apha. Yeah. Ndiyafunda ke Ncwadi kaMateyu chapter 14, Matthew chapter 14, the Gospel according to Matthew chapter 14. Verse 26. Verse 26, verse 30, and verse 31. Yafunda ke nabayifumeneyo. Bathe bakumbona abafundi ehamba phezu kolwandle bakhathazeka besithi ngisholo bakhaliswa kukoyika. Verse 30. Kaloku ebona umoya unamandla woyika waza waqala ukutshona wakhala. Mositawukala awukaleli phansi yento iphakamisa ilizwi. And kawukala usebenzela uba uve nokude. Yeah. Ithi ke iBhayibhile apha kuverse 30. Kaloku ebona umoya unamandla woyika waza waqala ukutshona wakhala esithi Nkosi isindise. Uverse 31 ke uthi yena wasolula kwaoko ke isandla uYesu wambamba wathi kuye ehla wena
ulukholo oluncinane uthandabuzela nina. Zezo vesi ke endifuna ukuba ndizalazi qha uyawuthi uzive. Ndiqalele ke ngoku kakuhle ukufunda phaa kuchapter 22. Into abandikhawuleze ndolathi ezaa vesi ndikhawuleze ndizifunde kwangoku zona ezi vesi zintathu. Into yokokuba kuthetha kuqala uqatyela edwesizweni ndacinyelwa isibane. Kodwa kuba kumkhwa lapha empilweni asiyenzi ke lapha thina yokubela abashumayeli esibane. Endacinyela isibane wavela kwamnyama kodwa ndibe kakhulu into ebhelele ezi ndizawuthetha ngazo ndiqale ndizifunde. Ndiziqinile ngoku ngoba ke kuba ke yabona ulichule lokucima izibane kanye ambozicima umoya. Yafunda ke ngoku the whole passage. Bhayibhile yami endiyifundayo beginning from verse 22. Izawuthi ka ithetha waza uYesu wabanyanzela kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni bamndulele baye phesheya lo gama azindululayo izihlwele yena. Ezindululeke izihlelo wenyuka intaba ngasese ukuba athandaze. Kwahlwa ke ekhona apho yedwa. Kaloku umkhombe useluphakathi kolwandle untsilwa ngamaza kuba umoya ukuvela ngaphambili. Uthe ke ngowesine umlindo wobusuku wesuka waya kubo esithi wasuka waya kubo uYesu ehamba phezu kolwandle. Bathe bakumbona abafundi ehamba phezu kolwandle bakhathazeka besithi umsholo bakhaliswa ukoyika. Wathetha ke kwa oko uYesu kubo esithi yomelelani ndim musani ukoyika. uPetros wamphendula ke yena wathi Nkosi ukuba nguwe yitsho ndize kuwe ndihamba phezu kwamanzi. Wathi ke yena yiza. Ehlile uPetros emkhombeni wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. Kaloku ebona umoya unamandla woyika waza waqala ukutshona wakhala, Nkosi ndisindise. Wasolula kwa oko ke isandla uYesu wahamba wathi kuye ehlawena lukholo luncinane uthandabuzela nina. Nkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. iBhayibhile lilizwi likaThixo lishushu liphuma emlonyeni wakhe livakala. It is an audible voice of God, but apha kuthi sifumana in the form of a book. Kasifunda iBhayibhile uThixo othetha nathi kasithandaza sube sithetha kunye noThixo. Umoya bam ke abulali xa ndizawushumayela. Okwesibini, I get frustrated. Bakuthiwa kwixesha elinzima le-frustration ukucelwa ukuba ndizokushumayela. Into ebanga loo nto kuba ndingumntu ndizawuthetha nabantu ngento kaThixo obaphakameleyo abantu. uThixo ke wenze le nto kuthiwa yi-risk management ukuba athande ukuba ilizwi lakhe lidandalaziswe ngolu hlobo lithubeleze within the limits of human agency.
ulwimi lomuntu ukuthathaka, ukutolika izinto zikaThixo. Kangangoba imizuzu okanye i-hour and a half endizayithatha apha, uThixo ebezawuthatha 3 minutes agqibe okanye 1 minute. Kuba ndingumntu ndithetha nabantu, ndizawuphuma ngapha ndiphume ngapha nditolika ilizwi likaThixo. Akululanga, linamandla ngaphezulu kokuba sicinga. Kangangoba ndiyabulela ukunixelela tonight okokuba uzawuqhubeka. Ngoko ke izihlobo zam, ndizawucela nindiboleke indlebe. Yoyokuqala endifuna ukuyidandalazisa apha phambi kwenu, Bhayibhile le uba uhamba nayo uyayifunda, uzawuphuma kunye neento ezimbini, zinganinzi kodwa mandikuxelela ngeento ezimbini. Umntu usengxakini kodwa uThixo uyahlangula. Njengoba umntu usenkathazweni, umntu usengxakini kodwa uThixo uyahlangula. Le nto ndizokuyithetha apha kuni namhlanje ndizoniqinisekisa okokuba uThixo unakho, uThixo uyahlangula, but umbuzo mnye ezibamba ndizabe ndishumayela apha ngaphambili. Siyathibalele le mayike ndiphetheyo isawundi kakuhle mazini, yonke iyavakala ne? Ndingasebenzisi imayike apha kanti ndinako uvakala. Siseko? Ndivakala kakuhle? Enkosi kakhulu. Ya. Konje into eshiyekileyo kum nawe umbuzo othi, do you believe? Uyakholwana koko? Uyakholwana inodo uba uThixo uyahlangula? And akho ndinamandla ngaphezulu kwakhe, but uyakholelwa nakuloo okokuba izinto eziseyisayo uThixo uyaseyisa. Uyakholelwa nakuloo again. Ukuba uyakholwa, thetha uba ukuyakholelwa kuloo nto, ungabuphindi utyimpilisi xa uzawulala. Thetha uba le nto ndigqiba kuyithetha yona on its own ngu-stress free. Umntu okholwayo akamelanga wane-stress, kuba le nto umokana nayo uThixo seyigqibile. Kangangoba iBhayibhile iphethe ibali elithi ezi zinto simokana nazo, they are not peculiar, azifiki, udilishene nazo long time ago. Kangangoba abantu abafana nathi, they suffered the same way that we are suffering. But uThixo wabafunula. He elevated them. He helped them to rise above the circumstances. They managed to live, to survive. Bajongana noyeha bobo, bayokulala bekhonosile. Laa nto yayisenzeka kubo yile yenzeka kuthi namhlanje. Now ke ngoku iBhayibhile kwincwadi yamaRoma chapter 15 verse 4 ithi into ezabhalwa ngenxa engaphambili zabhalelwa okwethu ukufundiswa, ukuze ngalo unyamezelo novuselelo lwezibhalo sibe nalo ithemba. The larger part in the scriptures is
is the part of biographies. Imbali yonyana nentombi zabantu. Sisahamba kunye phofu masihamba kunye nditsho. Kangangoba andinikele inyani. The Bible is the drama of salvation. And the Bible is a true reflection of the great controversy between Christ and Satan. Kango kumamela ibabangwa iphathe kumphaye eBhayibhelini ibe iphathi yabantu. Njengoba uThixo noSathana bahlala behlangana emntwini. Kangangoba nje uthophe kwesositulo nje ulithafa ledabi. Kangangoba ithafa idabi eliqhubekayo, idabi lasemngqondweni eliqhubekayo lishushu ngaphezu kwedabi eliqhubeka eMiddle East. Kangangoba idabi eliqhubekayo moment by moment apha kuthi lingaphezu kwemfazwe ezazisiliwa kudala eEurope. Uyakuma kwi-First and the Second World War, but nemfazwe iqhubeka kuwe ingaphezu kuThixo noSathana bayazamana. Kangangoba ndinikele inyani ethi kangangoba ngexesha silapha enkonzweni idabi liyaqhubeka. Senjoba li-on kumntu ngamnye. Kangangoba njengoba ndinijongile nje ikhona into endiyicingayo. Khanga ndizuyithetha uba andithunywanga okokuba ndiyithethe uba yintoni endiyicingayo. Andizuyichaza tu. Kangangoba ngoku eleba ndimane waphakamisa amehlo ndinijonge ndiyaphawu uba ikhona into even eniyicingayo. Kangangoba nam njengoba ndingapha phambi kwenu nje ikhona into endiyicingayo one by one. Kangangoba nendlela lihleli ngayo ingenza ndicinge ngohlobo oluthile ngothile, ndiphinde ndicinge ngohlobo oluthile ngothile. Idabi phakathi koThixo noSathana liyaqhubeka apha engqondweni. Qha wena awusoze uyinqandele ukuthi lingenze umthandazo wakho ukhophe kwesi situlo makoyise uThixo. Finish. Kuba sawukuthandaza apha sihambe idabi lizawuqhubeka. Kangangoba ngoku usanikwe just a pause for a moment ukuqhinga ngezasezulwini izinto. Otherwise kakuphunywa apha kushushu. Kwenza nje kushushu ukuthi sonke elidabi alinamfundisi alinalungile bandla. Elidabi alinabhiliva nenambhiliva. Kha lishushu kha kumntu wonke kuyafaka uba kunduzwana amandla angaqhelekanga angapha kwengqondo nokucinga. But uThixo makoyise mamelake into yabamba iBhayibhile ndithi kanthetha nani ndithi ubukhulu becala umhlaba omnintshi phaa eBhayibhileni ewe ngumhlaba ekubaliswa ngamabali abantu. Yonke laa mbali yabantu phaa eBhayibhileni uqala kwade Genesis 50 kusihlumela iDeuteronomy yoqandwa incwadi ezithile kubaliswa ngabantu. Ya yonke laa nto ibaliswayo phaa kuthiwa kuwe ubomi bekholwa lithafa lokutshila kukaThixo ekeleni lizwe uba ungwanina. Njengoba wena ukhasambula nje uthukisela uphuma ungena enkonzweni ubhidwa yile nto ukubhida kuhlahla ungene kulaa mnyango unyenenyeke. Ubhidwa yinto esendlini udikwe finish uthi uyahamba inkonzo kuba usonele uba abantu bazawuthini. Otherwise imekwa yitsho ujongene nale nto ujongene nayo. Mandikelele phandle udeske uthi hayi mna uThixo akandiva. Uyithatha phi loo nto?
uThixo ephulaphula kangaka thina ithandazo yethu akaphulaphule nomthandazo wenqila uyithatha wena ungumntana wendlu yokholo uthi uThixo akawuva owam umthandazo mamela le ngxaki ufuna isuswe yile ngxaki uThixo ayisebenzisa as a platform exelela abantu abanye ngxaki unayo okokuba yena Thixo nakho okokuba uba kayisusi ingxaki uza kugcina phaa kuyo but ubomi buzawuqhubeka ngokwikho but uThixo akuthwale ngamaphikokhozi akuweze imilambo engawelwayo akuweze ilwandle ezingenamasibuko uThixo ahambe nawe hamba nam ke xa ndisithi kuwe ngoku le nto othiwa kwicinga ingaziwa ngabantu ababenkonzo igrafu yakho izawuhla kubo ndicela ujike uphendula uyijonge endlini ujongane nayo kakuhle nekununabonana nayo ube proud ngayo uthi ka uyijonga uthi uThixo iyeke ngabom ukusakhwela kwaphezu kwayo yi-platform kaThixo then you begin to celebrate kuba kule ngxaki yakho xa uThixo ehleli apha phezu kwayo exelele ilizwe uba umbanina loo nto ithi uThixo in control of it. When things are running out of your control is an indication that God is in control. There's no need to be frustrated from Kenyan done to umsali wasiba abantwana baphambane bangalawuleki angeno ukutya kuhlino buthongo uphambana kanti lelona xesha as a believer when things are running out of control lelona xesha kufuneka ucelebrate ngalo ukikizela uba kunokwenzeka ngoku ku-blind kuba wasiba umcimbi uphuthuke esandleni sakho ayingowakho funa ntoni kuwo ngiso sithi iphilisi kanti lisitubona nje kusenzayo hlala kakuhle ndibheke emnyango Bhayibhile yam endigqiba kunifundela yona yincwadi kaMateyu nalapho sibalisa ngabantu sisahamba ya ncwadi kaMateyu chapter 14 kalela ku-22 uyakuma uverse 31 passage leke esidishana nayo kukho izinto ezimbalwa endithanda ukuzalatha kwimbali labantwana bakaThixo ngabafundi bakhe aba kuphunywa kwisiganeko sokutyiswa kwamawaka ngamawaka singena ke ngoku kuchapter 22 kasingena kuchapter 22 iBhayibhile yakho izawuthi kuzothi emva koko uYesu wazindulula izihlwele uzibamba uYesu wazindulula izihlwele uYesu wathi apha kwaba wabanyanzela zawubuyela kwela gama lokunyanzela kuba niyalazi la gama lokunyanzela niyalazi kakuthiwa kuyanyanzelwa sube ingangeni but kufuneka inyanzelwe niyayazi loo nto kanti bengangeni iyanyanzelwa lakini iBhayibhile wabanyanzela sizahamba kaloku abanye iBhayibhile isebenzisa ulwimi sisekho ke wasethiwa wabanyanzela izawutsho xa isihla phaa ivula ukuba mabahambe baye ngaphesheya khawuleza bakhule emfomeni bakhawuleze bahambe itshomo ilatsika irekhodi leyo nyhani ke in short wandululwa ke nezihlwele then uYesu wenyuka wawuthandaza entabeni ya benifuna ngokubeni khonani mose akakho obesozela noko awunakuze kufika inkonzweni ngaphandle kuthakathi wozele ungekandiva ubesozozela loo nto ithi uba undijonga ndivuve kamandi ulale ya
ithi ke ngoku iBhayibhile bathe belapha ya kuzothi ngumlindo wesine. Nangu Yesu yahamba phezu kolwandle siya kubo. Ngumlindo wesikabi? Sisahamba ngumlindo wesine. Babona uYesu. Funga ke usungayiphosi. Sebebona uYesu nje. Ya. Ukusukela ngela xesha bebephaya elwandle. Elo xesha bebengalo phaya elwandle. Ya. Kwaye ke bavuka ukhwintela. Ladlovuka ukhwintela bazama ukukhwintela. Yathi yangumlindo wesine. Then uYesu ke ngoku uzothi ngomlindo wesine. Ya bathi bakumbona bathi umhlolo. Babona umhlolo. Yesu wahamba phezu kolwandle bathi umhlolo. Ya then ke ngoku bakhathazeka. Bakhaliswa kukoyika. Iphinde ndigqithe ngoku athi Yesu ayidim salukhala. Then ke emva koko athi uPetros, Nkosi, ukuba nguwe isho ndize ndihamba phezu kwama ndiyazi ukuthi ndize ndiyayazi uba ndijongize kangangoba ndifuna ukunika abashumayeli kanishumayeli ayithanda undize ukhona naBhayibhile ukuba nguwe yitsho ndize. He said, now, kakudlala ke ndize hayi ngeza ngiyabona ngapha uYesu uthi yiza yabona ukuthi ndize Yesu Yesu yabona itona asikwasele kahle again uteke Isaya jalonja wabona amaza itsho usiBhayibhile andithi njani wabona amaza umoya enwatshona ya akutho wabona amaza iwoyika wakhala esithi Nkosi ndisindise. Wathi uYesu wena uthandabuzela wena umkholo sayigqibezela ephaya uverse 31. Zikhona izinto endithanda ukuzalatha ezinokusishiya mhlawumbi sithethe mva naphambili, but andisuthi xwaka kuba ndize kuni ngeBhayibhile. Eyokuqala into endifuna siyiqwalasele verse 22 of chapter 14. Ka evula chapter 22, I mean verse 22 about chapter 14 kule ncwadi kaMateyu izawuthi iBhayibhile wabanyanzela. Sisahamba kunye yeke wabanyanzela into endifuna uyicela apha endlini. Don't argue xa uYesu ethethe into kuwe stop. Kubikhona ndingabonanga nguwe ebonileyo yena. Kuba kuye there's no difference between the past, the present and the future. Between the vote and the commentator. Kuye kuyafana usibona zonke ngexesha elinye. Sethiba akangeni exesheni, akakho within the time frame. He is out of the time frame. Thixo akashiwa xesha. Okwesibini wonhlala izinto ungaziboni uzibona kancinci. UThixo ubona yonke into. Wena awunawukwazi uyijika ipast, uThixo yedwa ukwazi uyijika. Kangangoba kuthiwa uthukwa ngepast uvele ube frustrated uyozixhoba uyathanda. Kuba ipast awunawukwazi uphinda uyijika. Mistake eyenzeka ipast awunawukwazi uphinda uyicorrection ngoku. UThixo yedwa ukhe intervene kuloo ngxaki. Therefore eyona nto bangoba ndizochaza ubunganga bukaYesu apha phambi kwenu, ndifuna ukuba siphume sithembe uYesu.
abafazi abalapha bangaphumi bethemba amadoda, baphume bethemba Yesu. Amadoda lapha angaphumi ethemba abafazi, aphume ethemba Yesu. Abantwana balapha bangathemba abazali, bathemba Yesu abanika abazali. Ona mcimbi osemthuko ndizocenga abantu benkonzo mabangathembi programs zenkonzo, mabathembe Yesu wenkonzo. Mabehle bagcine leadership, mabathi ntsuku mangaka sifuba sibanzi. Lidabi lami ndizolilwa apha epulpiti. Ningaboni mani ndihlobanisa ubuso buhle bam usamfazini wam. Tjena hlala umhle mnazamane usineka kweli. Amba nam kanti sithi kuwe uyaphulaphulwa uYesu, and we ought to take him at his word. Kangangoba ukolwa ndimkelele inyani ndithi kungamande enkonzweni bilungile bandla ngalinye lingasabela ngale ndlela uYesu athetha ngayo. Ingangathi sesisezulwini olready kungaphola apha enkonzweni asingeke siphinde sibe intentions. Yonke into ingahamba ngendlela yayo ukuba each and every individual ingaphulaphula uYesu. There will be no time of being wasted kuxoxwa imfeketho into ezingasimntu ndawo. But because abantu benkonzo bajikile ba-nonsensical, namhlanje sawudibisana kunye neemeko ezingabalulekanga, iimeko ezingabalulekanga sijikeshana into ezibalulekileyo. Kangangoba we are weak sinful soul as a church, sine-mistake enkulu to deal and waste a lot of time in minor things than the major things. Kangangoba ndinikelele inyani ethi ndingayithandela yonke imizuzu yala mabandla, ufika incwadi zemizuzu zitshintsha-tshintsho zigcwele imicimbi. Uzawufumanisa uba into enintshe phaya akuqoqwa umcimbi wokusindiswa kwabantu, zizimoko nezibhekemeke nokungeva kwabantu kuba abasabeli uThixo ethetha. Into endizoyicela uThixo uyamanyelwa. Mhlawumbi ndawuphela mla-22, I'm not sure, kodwa hlala kakuhle. Ithi iBhayibhile wabanyanzela, ngeli xesha abanyanzelayo kuchithwa ikhasi labantu. Usuthi xa unetshansi uye kuJohn chapter 16, siyavana? Uye kuJohn chapter 16 uzayifumana le record again. Uhambe nayo uqala pha I think ko-15, 16 njalo njalo, uhambe naso uzayifumana le record. Ndigqiba kuyifunda kuMateyu chapter 14 verse 22 up to 31, uzayifumana kuJohn chapter 16. Mamela ngeli xesha uYesu abanyanzelayo uchitha ikhasi eliphethwe ngabafundi bakhe kunye naba bantu agqiba kubaphulukya. Ugqityiwe umcimbi uphethwe. Eyona nto bayiphetheyo nantsi kuthiwa ngoku bethuna nani niyazibonela. Nanko yena kumntana wethu sithi uba niyazibonela. Kangangoba kwagqitywa phambi umntu into yokokuba makabanjwe anyanzelwe enziwa bebukumkani. Ngeli xesha baxoxa le nto uYesu awekuyo akaxelelwa yinto ehambayo apha phambi kwabantu. Qha ewe isandla sikaYehova sisifutshane uba singasindisi, nendlebe yakhe ayibuthuthu uba ingevi. UThixo ubona nengcinga engekafiki apha kuwe. Andazi iingcinga zihamba ngomoya, kodwa uzibona iingcinga uba ngo-10 uzawucinga ngohlobo oluthile. Ubani ixesha ya ixesha ngoku 7 minutes past 7. UThixo wazi into ozawuyicinga ngo-10 seyilapha kuwe. Uyayibona ke le uYesu wajonga ngapha kwalentinti ekubo bezanayo, bathi xa bexoxa uba lo mfo angakumkani soze sinamba. Umcimbi wendlala wokusoti mntu xa ilofu entlantsi ezimbini zinokwazi ukusityisa sonke. Zithi ke phethe yawuphela isapayi yokutya
sizawutyiswa apha. Number 2, lo mfo akho sifa ngasinyangile. Loo nto ithi bethuna if sibheka phambili nalo mcimbi wokuba makabe kukumkani noba i-Roman garrisons sisekusihlasela, even if our people are wounded by the Roman soldiers, he is able to heal them. Even if abanye babulewe, he is able to resurrect them. So in him we are covered. Therefore, wayinyuka namoya into yoba ngoku bazambamba ngethofa. uYesu wayiqhekeza phakathi uthi kubafundi bakhe, khawulezani ngoku, khawulezani namamelani, laa nto ithi wabanyanzela ukuhambani khawuleza. Sithi khawulezani, sithi hambani, sithi as I am speaking khwelani, nina godukani. Asikavaleli impahla abantwana baphandele kanani bantwaneni. Sithi banemisi awukalayi bagodukani khawuleza. Ngexesha ethi iBhayibhile wabanyanzela aba ngapha wachitha isikwele, uchitha ikhasi abaliphethe nguYesu. Kuba abantu xa bezawubhenefitha bayakwazi ukugqiba into ngawo kuba befuna ubhenefitha. Niseko asifani banintsi abasejele today baye baqoqa benefits ngomntu, baqonda ukuba singamthi we will win. Thini singamkhesha yomntu. Niseko thini kude kuthiwa apha endlini imali ninzi kha kufuneka ufundi nguwe lelo kufuneka ufunda. Therefore uYesu wabanyanzela, hekezela kasi wabanyanzela wathi sa uYesu. Then aba ebanyanzele abafundi bakhe delayed. Senibabe bethuna ningayiphuki balibasi uthe ngoselemkile basiyeka besithi simyekela lona ngesimbambe ngokwenzeke njani basimyeke ngesimbambe ngokuya because esasikwele besesile xa ucinga wena i-5,000 ingamadododo unokuyicinga ze-multitudes ezo ngaphandle kwabafazi nabantwana kuba abafazi bahlala benganinzi kunamadoda elidaka kuba iresho ayibhalansi. Abantu babalwa ababantu yena umfazi ingaka kuba wasimile indoda soze ungaliwa ngayo. Kangwana ngoku apha kwakuthiwa makaphumanga amadoda ushiye komama nabantwana. Ngathi akuphumanga kodwa uba ngathi akuphume omama bonke namaledi onke nabasedwa abaphume bonke ushiyeka amadodana. Angathi awushiyeka amadoda athi nawo bantwana nani niyayibona imeko akhombwa. Repeat the mistake eyenziwe ngabafundi bakaYesu. They delayed. Ngexesha uYesu wathi khawulezani kuba uYesu ne-itinerary yakhe. Khawulezani ngexesha elithile kukho isport right in the sea, kukho i-area phaya elwandle. Ngexesha elithile iyakhathaza ukuchwithela. Hambani ngoku luthi lufuna ukuchwithela ngela xesha nibe senigqithile. They delayed. Let me tell you out imilindo mine kuba mithango noba mine kodwa mandiyibale. Umlindo wokuqala umlindo ukusukela ngo-6 uya kuma ngo-9. Umlindo wesibini is from 9 up to 12. Umlindo wesithathu is from 12 up to 3 o'clock in the morning. Umlindo wesine
umlindi kusukela ngo-3 uma ngo-6. iBhayibhile yami engigqiba kunifundela yona ithi uzothi 2 years ngomlindo wesine bephakathi elwandle bengene ngomlindo wokuqala. They were supposed to be earlier than that. babanjezelwa i-distance ibimele bayihambe within few hours if not 1.5 kuba i-distance abakufuneka uba bayihambile it was plus minus 3 miles, but bayihambe usuku onke kwade kwasekuseni because they failed to take heed to Christ's command. Dizothi apha kuwe, don't repeat that mistake. Ukuthi kuthetha nawe ngoku, do it at his command. Don't delay. Sukujonga abanye abantu babazawuthina. Take heed to his word. Obey and submit to his command. Kuba ikhona le nto ayibonileyo wena ungayibonanga, khawulezisa. Afelisha amaSirayeli, uThixo selethathe uSirasi wathi kwi-Medo-Persian kingdom, nina ndinifakele ukuba nithi abantu babagodu nyani bawungena bawavula amazibuko bathi bagoduke bakhutshwa neemali kwaye kwakhiwa nezinkonzo ngemihlo neNehemiya no-Ezra. You know, ungazibhala zonke ezi period kude kube khona la period engu-starting point kwi-longest period of prophecy u-457 BC nalapho kwaphumiliswa nisekho kundulo abantwana bakwaSirayeli and they delayed. Ngeke sabadileyayo uThixo ubona ivili lomzabalazo kaHamani ozawuthumisa abantwana bakwaSirayeli khona sekuvela u-Esther besithi if I perish I perish bebuhelelwe ntoni. Icommand kaThixo ibewavulile amasango yathi magoduke bahlale eShushani bakushushe eShushani umanje yakuThixo ebona ivili lomzabalazo kaJonas. Listen very carefully, isithunywa zezulu safika sathi Lord usengabanikawulisa phumani ithi iBhayibhile uLotha wazilazila. Let me tell you out, uLotha wayengazange zilazile wathi umkakhe nabantwana bakhe wayakwelikeratha makabheke ngakulo umkakhe ngawengazange lesisimo sethu sakazodibana nesihendo sokokuba jonge ngasemva kakuthimba ibhombu yomlilo esibhakabhakeni angekhe kwasisimo sethu ewayesindile. Kukho abantu namhlanje aboyame ngefake ezilukamuncu zotshwala ngenxa basisa abanye apha enkonzweni abanye bancame bayishiye inkonzo bakulibazisa aba bantu who are in the place of trust balibala kuzilazila balibala ziitricks zabantu umsebenzi wonkonza uzi abantu bayalibazisa uThixo ngaphasabata nesabata ukhaso okokuba i-supply to sustain the church to move forward is enough. Abantu bacinga nge-budget bacinga ngento ezininji of which uThixo uthethile isilalile wathi go forward inkonzo ayizi. Ukhokhela inkonzo uthi ushiywe zingqondo awuzazi noba awuvuthwanga noba uvuthiwe sinyome ngabantu benkonzo. Enye into kanje bayibala loo nto kuba kwixesha silale zizulile sibuye ekuseni. Amen. Abantu behleli bayalibazisa. Don't ever delay. Sulibazisa. Ngongoma yesibili endifuna ukucela kuyo. Ndiyacela before uthathe decisions, be well informed. Don't speculate. So it's good to apha kuwe. Hamba na. Uzungayiphosi. Ubidemesha sini. Especially enkonzweni. Demesha inkulu kakhulu. Ingaba abantu bajonge nje esibhatyini awubazi. Ukho abantu abakwazi ukuhlala 3 years bandleni engaziwa inyewu nje ohleli phaya. The day yavela okokuba kwi-office akuyo yi-employer
Kwafika abantu benkosi ufike bembuza. Ibemyethe for 3 years. Ukufika bathina benkosi ukuhlenda nama-11. Baba ujonga sibhayile ukuthi bathi uhamba uzokhonza uthixo. Khapha ubungamazi. Ujonga sibhayile. Kuba kaloku we elevate each other ngematerial things besithaba la. Umsebenzi wakho awuzi into zenkonzo zihambi. Siphethene nge-background zethu, uphumaphi? Uhlalaphi? Uhamba ngantoni? Ukuhamba ngojikeleza usengxakini. Yaloo nto omnye kuba wayengaziwa. Yathi uphuma inkonzo kabulisana wemapha akaziwa mntu, kabulisana kodwa babayazana. Brother, lona wabelefele bayazana. Nakuliphaya emvelo kwathi sasa abanye bangena ezibhokeni kwathi khosa kwabhongi kwashiya wathatha ngohlaba waya kwikhefu ekufutshane wakhangela ubetyiwa. Uthenka wena indlela utshaya isimodela mntu. Kodwa nangokunelapha kaziwa kwathiwa ebephaa kulaa nkonzo. Kakubuzwa kwabantu balaa nkonzo masi elapha emini yonke. Yawuyinto indlela esisijonga ngazo. As a result, dangerous. Some can never go. Kuba kube common kala ne. Ephazamisa abantu ngoba siyavana. Kuba kube ephazamisa abantu ngokukala. Yeah. If was a buy, you know, God, okay, need by that. Therefore, we are one of us as side singene nazo lapha enkonzweni side sizivyushi sizoze ngosisihendlisha njengoba ethe ufuna ukuthi ba andingomkhaya okudonga ufike kanti andingomkhaya siyazibona mosesa ya ezikhangeleka ziningi ya kuba kuya common yafana abafundi bakayisibale time ba common kuba popular area ya ininzi into yemishoro yavakala le abakwazi ukufula phakathi kweswaba phezu kolwandle lomshoro kuba xa bebona into at that timing bayayazi uba iintsomi ezibaliswayo apha into yoba imisholo kubonakala ngobusuku nezithunzi zibonakala ebusuku abohlula into engaqondakaliyo nguyesu sisekho elo xesha uyesu usuka phaya entabeni ngeli xesha abalwana nestorm apha inguphantsi phezulu ukuhamba ubusuku de yayingumlindo wesine uyesu yesentabeni uyabathandaza. Jesus is praying for you. Kama can't finish uthandazo kukumsondo womthandazo kaYesu awawenza kwigumbi eliphezulu wathi uzubagcine ngosa nicela bakhulu kodwa bagcine kuyinkohlakalo simkhohlakalo eshushu ngoku ezayime speaking okay elizibambe ungayiphunza hamba nami bathi ngumsholo uYesu ithi iBhayibhile bakhala ngelizwi esisikhalo sabo. It was a cry of fear. Sisikhalo soloyiko siseko mamelani bakhaliswa yibese ngqondo hey lenti occupy ingqondo yakho iba ngona kakhulu iba ngisithi masibone kakhulu niseko awukhuli kwizinto zenkonzo ubeke esilini ufike ikhemiti igide ufike ukagqiba ukhuze nabanye ba i-powerful the it was well organized and ukelele phambi ikhemiti esasefule ne-powerful ikhemiti ekuthatha kule ndawo ukungena esiqhele enkonzweni ikususa ikubeke kolundawo jonga i-witness yakho ngoku uyayazi i-witness yakho as a church member uyayazi usilela ndawo uyayazi basikhona izinto akumshwela unyathela kusuba ingasakhabe zaqede because the weak leyo ingathi uyangibona nokuba ne-stress kwa unyathelwa kuzo uyasazi weaknesses zakho siseko i-camp meeting izoqhalombo ikubeke komnye umgaqo no mamela suqokisa abanye abantu uthi the committee was powerful
ushunyayele phaa kanti usahleli kulaa ndawo ukuyo keep quiet uyaxoka hamba ukakhaya ikamiti ngalona izokuthatha la ikubeke la miseko yebo kulo sidanga ngibone kupha ngokuzwe ngokuba is this song a reality? Kupile mkombozi ukuthiwe hayi ukuthiwe njengoba ndiyazibuzela nje ukuthiwe jonga uyabuza uyi-fake meeting into yoba ikukodwa uphume kwiklik senkonzweni ube ngumntu wenkonzo ube ngumntu womntu wonke uphume ezitshobini uyodibana phaa ebubuthweni enkonzweni they are your brothers and sisters all of them yexoxoxolo bevesi hlala kakuhle ngoba ndiyavana ixesha lam kodwa khathisa ndidifile bathi ngumsholo bakhala bekhaliswa ukoyika izumba bakhaliswa into ukoyika cela ke ngoku uzungayiphumuli kanti sithi kuwe bakhala bezokhululwa bathi ingqondo yam imfanekiswe yile nto igcwele ngqondo xa ugelokuwe nofezela okuhlala awusukwazi ubona naxa uzokhulula uzawubona imisholo Yesu uzokukhulula kube izinto zithatha isiqhelo uzibona isiqhelo nengathi uyothusa uyiphendile ayizawudlula sisiqhelo and ngoku the next thing bakhala bazokhulula kodwa bayakhala animkhumbula umele madene ingcwaba le-MP yesivukile uyakhala endaweni uba ibifama uthe awufika ingcwaba le-MP asibagibula isigaba kokukhulula uyebesihamba phezu konambu sobakhulu nabo bayakhala ebese kungabi the whole night Christ is the solution but bayakhala babamfanekiswe bese ngqondo susa le nkulunkulu isengqondo khawususa ibhayi engqondweni ke utshilo Yesu ibhayi malibe phaphandle wena ube noyesu apha phakathi dibana nabo phaphandle waphela amen ngayiphuncula ibali wathi uyesu sanukhala ngiyo mamela ithi ke ngokulilo yo ithi ke ngokulilo uba ngoyithondisi wathi uyesisa phuma Petros ngene emanzini wa uthi uba ngowe nama ndise ndihamba phezu akuhanjwa phezu kwamanzi uyadana but he woke at Christ's command he walked on the waters of the sea wahamba qha ejoge kuYesu ngelishwa wevuka uguguma kwamaza wevuka umoya ithi iBhayibhile wabona amaza nomoya wayisusa ifocus kuYesu waseNazaretha then he began to sing eyanto izondithukumisa kwelibali into yokuba njengoba ekhala nje mamelani bakhala ilukhala lokoyika then apho uPetros uyaphinde uyakhala sisele but uPetros ukhalela kuYesu Nkosi ndisindise yeah zisikhalo zibini it is the cry of fear and the cry of faith iyavakala le andali khala zenibona khala but sukhala kusoyika senjuba nokuyoyika but ikhalela kuYesu iyavakala le na khalela kwani khalela kuYesu Yesu ke ngokwathi hlawena ukholonjani inani umdla wami ke ngokuphamula ukholonjani asifana it's better a little faith than none kungcono ukholonjani kunokubala
Zayidibanisa ke noJohn chapter 17 verse 20. In fact, no, Matthew chapter 17 verse 20. Zayidibanisa. Akwamkhululeni ilunga ngokhozo lemostadi. Benyathi kulentaba mayisuke. Sisaba uPeter kulo manzi awayetshona kuwo wahlamba lolo kholo luncinane. Praise to the God for the faith uPetros awayinayo. Kuthiwa ngokolo kholo lungayi-mustard seed. I-mustard seed incinci, ne? But iyakhula. Sisihamba kulo. So olu kholo luncinane, exercise that faith. Luzawuye lukhulu ude ukwazi ukujongana namasi neenkathazo. Luyoyisa ukholo. Kusinahle. Amen. Uskakhulu mfundisi siyabulela asiphakameni xa sithandaza. Wawuthi osekhanyisa ezulwini isimo sethu enguYesu Kristu. Ngokuba nje malosolungeyo sibuyele ilizwi lakho. Yona msenisonoxolo elisichazelayo ngokuphandle. Okokuba msenisonoxolo into emeba siyayenza ukucela uncedo kuwe. Sizibona msenisonoxolo sixakene neemeko. Sikhala msenisonoxolo ebantwini singakhali kuwe. Kodwa namhlanje msenisonoxolo umkhonzi wakho uthi linye icebo ukukhala kuwe. Kuba wena isandla sakho msenisonoxolo sikufuba uba sisihlambule. Sicela usibukholo ke elokuthembeka ukuba xa sithetha izinto kunye nawe uyayiva imithandazo yethu. Sisuse msenisonoxolo ekuthandazeni. Sithi awugqiba sihambe siyolungisa ngokunokwethu imeko besizicele kuwo. Khasipolukholo msenisonoxolo lalomfo lona msenisonoxolo elikhala kuwe kuphela. Kuba msenisonoxolo ukutshona kwethu kwiimeko esijongene nazo uncedo lunye lukuwe Moya Oyingcwele. Nalo sapho lwakho naba bantwana bakho msenisonoxolo bajongene neemeko zobomi. Kodwa msenisonoxolo bejongene nezo meko badela msenisonoxolo konke kuba befuna uzokuthini ngobomi bakho. Siyacela ke msenisonoxolo lamazwi mabawutshintshe ubomi bethu ukuze malosolungileyo sithi xa siphumela ngapha kwale miqobo sitsho msenisonoxolo ukuba bekumnandi ukuhlala kunye nawe yaye sizifumene impendulo. Sikelele abantwana bakho ke xa sizawuphuma usinqandele kongendawo siyofika kwasemakhaya singabaphephile ze siphinde sihlangane kwakhona ngomso singabasindisiweyo. Nangoku umfundisi siyakubulela msenisonoxolo ngayo. Siyacela ke Nkosi selumfihla malosolungileyo umongezelele ubulumko. Umongezelele msenisonoxolo amazwi ukuze nithi xa nimane nincokolo umane uzityhila wena kuye ukuze athethe iimfihlelo zezulu. Xa usikelela yena ke nendlu yakho ungayilibali nathi sizinikele esandleni sakho. Kuloku nakusigcina singenachaphaza sibeke phambi kwetroni yobabana. Makube kuzuko ngembeko uze uthande ufeze nobudlelwane bokuMoya Oyingcwele ufukame phezu kwethu ngokatata uYesu Kristu. Amen. Kakhulu bazalwane siyabulela sizawuphinda sihlangane kwakhona ngomso ngo-5:30. Amen. Nkosi kakhulu siyabulela. I-soul band yiyo e-responsible for i-song service. Nkosi kakhulu.